koji je bio jedan od 1300 kaplara, što je isto istorijski podatak, koji je posle bio sudija u Beogradu i tako dalje, i on je njima poklonio kuću. U jednom momentu on je išao u Pirot, seo je besplatnom kartom, se dovezao u Pirot, pravi Pirotanac. I nakupovao je čiline da bi tu kuću koju je kupio za njih opremio, i u svakoj sobi je stajao pirotski čilin, što je u ono vreme bilo vrlo, vrlo vredan poklon. Taj čilin se koristio uglavnom kad su praznici, kad su u početku normalno, kad su praznici, kad su slave i tako dalje. I jedna strana je bila za svaki dan, a druga strana je za slave bila i tako za te istaknute događaje u porodici. 1941. godine ta kuća je bila spaljena u bombardovanju i izvučen, taj čilin je spašen i ostao je živ.